Goedemorgen, goedemiddag, goedenavond. Ade ayuru sayo e luka video. Win spede voor grond tapu a True Media e bari wan shoot odi e wan gra welcome kona ini. Ude tapa strati en da wo tak baka nanga wan barada sa aben denki en da wo arkifa a barada e si a suiti wasi no in salana kondre want to alosa ne prei ya en da wo tak nanga barada. Hi, brother Wells, Fafi. Well, there, I got what so long I got a dino, what that was a black man of a state that got a dino, but I put understand this so on Those are we should go out of a video for some so long I on the road. I know that what I got to and that nation that make me like what African back cheese and that's right. We I'm Okay. Fa if any a politieke ontwikkeling in a country? Nou, me breedte. Dat die de man te meer wamperen over sang Palu, Jasmine, het want to man zit. Me breedte dat die den volksverkiezing, den bakapting, den strafwaar van contact arbeider, ven ons leven voor contact, voor chara congregaties. Enkele hoe kom ik rokomano, kon verstaan dat de eigenaar van congre en kiezen aandeel zou de kiezen uit aan opbrengst voor akkoord. En om dit dat die trouwen kon van 1962, 72 de bemekten plannen om Suriname te hebben. Als je bent akkoord aan het jaar afschrijven, het jarenplan van de VAP om Suriname te hebben. Ja? En dat is merkwaardig. Wees je dat de kenki de ne, maar de tang na de schrijf sani, sa debe abises debe de Verenigde Industriële Partij. Attentivane, no attack nothing. Maar a eno, net dat de ma e godoro. Onze no committee in a PCC revi, pe ishi abo sang de cadres of Maron en if they know that university and all the other ways instelling. Make them go look at and that betekent. Want toch a ede wamde. Het dat kan hoor koud hier. We kou aan Maron e pas in at isisa den bakra poti in ane. Dus weggelopen vee. Nou, minus kan dit nog verstaan dat. Maar mi want tegen den bakra. Dat aan om mopo na passie dat. Usa pong mopo fuka apwaarder en waarderen die de bigisma fusango ba Afrika. Sam feti fu free den schreef. Omdat de wat lof dem tap say no san. Tak den tati bende in Islam ba. En in Islam attacki a buku tak dape. Betre mi dede mano onder druk. Daarom te jere den tori taki. Dat man a fade saka de lowe direct en zo. Ine doe den san dat zonder ab. Wan bon plan. Bribi. Da? En unshi dat sa den seta tapsi. Asan be a pouco disciplina alle normen en waarden ben. Da? Structuru. Ja. Tele de was a guidance review. In anensa de wetman die de anosa de smap den. Sa a wetman die de dat dem ken fit ding and the challenge refso and we were what for them. Zat nee het aquí. Oké. Asima don komedi maro. Met de ka woord de boek. Wa misel ne wa ko berg de woord dat wan data no misma. Wa misel na Afrika chilek ding. Ja. Tide te takana ding. De tegi tak yanga ding na go on the drug ding met den so en so.
mensen no stap de historie. Want de tegen wansan if I want say cadens leven. A voorzitter voor Algemene Bevrijding en Ontwikkelingspartij. A Holland staat ook dat. A dat hij doet. Nu wat zal een malle sanga scoren. If na dat hij denkt aan de baka a denk je dat. If a dat desh. Want if a dat desh dat de kan tapras allemaal. Dat de afkomst. Want in om tiwane omane dat er nog invallen. In tiwane voor a eno. Alek familie. De in een Congo. Dat misali dat me na one day. Ja? En one day, en of eeuwig, want Tamara de, dus wat overkan moest de. Ja? Daarom me, ne bribi de, mi sabado, maar ne briba in tak. No, me na ala day, me gado, sensa jimi nyadam de. Dan no chim moro dam denesi da kanika oso. Da dape do proda amido ego sam di presker in en. Wan lo funu. Vooral de wasan wat de weet. Da zij leg uit en lees wat Bijbel ganga komt. Wat verhalen boek. Da de vergiti. A denk is obigisma de ego a cosmos, a spiritual thought, therefore a standard, they take it, a one standard is opgedrongen. Dat je wat actie was. Ja. De torifi, mi lop de torifi, want de torifi na dipi tori, na bonfu etak den tori disi, fu e wiki asranamang, ma wago na masa meeting. Voor Ooster. Brada, Motegi Wansan, ben een mede-oprichter voor NDP. Nisabe te dimdoro civis, die ben dan aan mijn groep. Dat is refi, de nodo wa make me go in a place. Lensker kan doen naar Tordat. Want dat de tegen me aan de man Nisabe na padorosi. Den tegen me dat dogo karwa man kon damosi. Maar die regel dat de Lensker na een oprichting voor NDP en net dat die Lensker KVC, dat is iemand aan de matiflik nabu. Dat is maar iemand naar jou. Nee, zo moeten door. No zo, nee, no bende. Ja? Maar toch moet ik zeggen, omdat hij mij ben breed en ondersteunt aan de volks. Omdat hij sinds mijn teamboy daar zat Timmermansstraat, ja, altijd hoe ben de FPS, altijd dat ook. Hoe join wat partij, hoe begin naar Masrali Kousam. Volkspartij. Ja, baka doen bij Jera, Awede Straat. Ja, wat aan men de jij naar BT, hè? Ben de Ledjase. Ja. Om nabja atapuku saramata na Straat, Ledjase. Daarbij Ruben de Kousam, de Abten, Poli, Anna Clinic. Ja. Ja. En die bij Abdabe, dat Rakustale, Nanga, Kerat, Udi. Dat ben Jatu. Dus dat de ook bakken. Na een man dat hij buena de partij verkaderen en zo. Is dat maar nom zo goed. Bakken verkaderen, dat ben je contributie dat in de zaal, dat bijdrage op de leden. Als hij karuka bakken zie. Als hij doet dat enkele over de bestaat. Nou man. Ja, omdat hij maar best een situatie. Hij maar best op Kununa of Saramaka straat. Potiboy. La Desma-straat. Dus dat maar best komt te komen. Ja. En Kunom lezen. Alibango. Die was dan. Teleki akong go in Votutori. Ja. John Panyago so. Kera dua kwata passifos. John Gua Anton de Komstraat. Na so. Dus. Dus zo in de politiek? Ja, zo kom in de politiek. Ja, en dan ben ik morgen voor hem denken. Ja. Want behalve Volkspartij hebben we OSC. Na daarbij mijn conscientie, stapos, Tuchoa, hebben we Oli Senasen.
na desma dat die ben. So Chena sen sa ben tron president. Milo sa nem chisa of asuma. Oh. Maar abene oli. Okay. So bisa. Oh, oli. Ja. Abene samen na Twicho. Ja, want en ben de Henk. Henk Kuskale. En Henk Chena sen. No. Awansa mete. Maar Henk Chena sen ben de ook toevallig partij toe toch? Maar lupo. Mi etaki over maar son de niet. Okay. Ja, dat be mooi aan. Ja. Dus daar, als ik ben taki, kwam vleugel voor apartheid ben de organisatie Surinaamse vrouwen. Nadat ik mijn stappers ben de, nanga den smasankara. Ja. Dus want vrouwenbeweging ben dekbaar in attendant. Oké. Daar zo, volgens partij ben ik een dagblad. Isabel. Ja. Ja, Fablat bene. People. Ja. Obe, Salina, Kwaku en zo. Ja. Is wat obe de ook hotel passer dat plaats Suriname en zo. De West. Maar dat obe se donderdag. Ja. Want hij ben kaluku lot. Ja. Na zo obe sera Kwaku aan de pres. Ja. Ja, maar kom bakatapatori voor NDP. Dus asafu NDP. A massa meeting. Amasa loko motai di wansa. Lek family. Bende utaki. De bende leki revolutionair. Ja. In NDP. Want enkele na a revolutie na instek de NDP. Ja. Maar mi conferi taki a hersans NDP kolusu a bribi voor a revolutie. Want dat zijn we begonnen. Vernieuwing educatieve orde, sociaal-economische orde, Maatschappelijke. maatschappelijke orde ook. Sociaal-maatschappelijke orde. Ja, dus je ziet dat de stand dat hij met me ben joy en allemaal staat afwisselend de mij tegen zodat hij tegen en me ben daar man staat bij daar boyo. En naar Flora. Aten dat je bent de leider van ghetto. Leiderschap. Ik ga taki over pictures. Wat je bent daar in. Dus lobby. Isabelle, moji want to rif en de be karwa party. Met neder legt een suma na you. Die mi die al en de be san be vadon tapen kata Flora be. Na mi kontakanga you. For you go yepi for certain combanga. That you go take Sandy, Elvira Sandy. They begin roko da ube awa kade na la wasati sabe te pe wa porde da pangaso. That you begin orga a san for bacons. Da come big Flora. You came man. Da you Mr. Blank. Da jonga na trobi me kisma sabaso ye karmine. Da piti. Mati demo karine. Da you seti a piste that you want and they be Clara Flora na you yep. Kotek Elvira na untu chain committee a hoogte sako. Na Flora. B-keuze, dat is wel B-keuze. Da? Na isabi dat na dape Flora B to begin ook toe. Na nga asoto distributie voor levensmiddelen. Isabi, you be about also. Maybe they in a reke. Nog een bij me nog best rot a reke. Diep a heel lijn dape. Nooit was maar berokogo. Da? Uno be mobiliseer des man. A heri Joyceburgland comité lasti. Eke moteki. Tewe takte tori. Nyo taksuma yutu. Was yo yepi. Da? Yo yepi ala fasi. Bora partij baka, maar mino bona a masama. Oké, dan komen we nog verder. Usitaki want tu bigi ede kong in a partij, me kale ma bigi ede, maleki, pakito, belly, 5 en lati. Loko, mimi otegi wansa. A revolution no bende na nga partij kom. A benda nga suma lopsra. Aso
Maar dat pakje kan dat kita Suriname eerst. Luister, dat is een pakje dat meta. Adenki, sa unu nanga uleider toen bij Abi. Ja. Fossi, de matief en comfori, toch? De arrivo op 25 februari gedacht. Toch? En ahoy grifu losma, saben da sandere. San play vergiti, dat masalu men da sandere, 25 februari boeike. Dat bijna heersranden. Walof de wasmof e kos deisi e kos aparte e kos ala sosa. Den vergiti dat de ook de ondersteun aan recht. Dat heersranden ben voeren. Mine vergiti den dat. Is dat het? Oké, Ushitaki, social media, tek aanstoot, tapu uitspraken voor Pakito na in OCRP, amataki, tego na OW, akantoros, meso so ol, krontoli. Vijf en dat desma tek aanstoot tapa uitspraak. Daarbij, me is je afraad voor een Afrikaan over de eco oordeel. Want de loop oordeel, maar denne oordeel moko uit de ati. De oordeel voor smadenki, voor denta en de pek. En me vind het erg dat kwaman sang de solanga se deze lembo contact en boek. Ja. En arki. If you got this puro, manga yo fast. Loco omdat Mika, me bedoel, Mauta, alastele to mita ready doti da mojiwa ektoton. A ready doti da man bengi asani voor afronde recte sana na doti. Ja. Mi ben dape. Da? Di atorik ba da mi a harwan sturu potita wheels constonja dan bosdom dan opo dan pleange ede dan mitegi ing Abdul Gafour ben dape teidre asansi dan mek Abdul alasma sawan sabe fatru mek den kar Abdul ma mek den akse moko moro fan da mi play nanga bouta ede dan mitegi bouta dat you ano mi president mi de tak you na mi bigi brother I wish you na president of the president to tami bigi brother dat mi tegi da entegi mi tak luku wamans dai baka jeng I telefoonnummer da mi tegi tak samsa ye tak Abraham Eden was da tak no luku jam my telephone ma milo sabama saman tak da me da ka bonda mo sei tak da mi drai da mi tegi amang da benzo da doa wan de do Istanbul da mi tegi mi jemi nummer dan deze tegi mi takida amau takana dan brada baka fomu waman bel mi da matei mi tak ena wa roko manfu amansang adosa Abdul da mi da mara samsa mi da mara no samsa aman bel mi mek mi konen komi tegen samwa takito dan mi saka telefon nooit Abdul Gafour bel mi da dan laatst me arki wan tori voor Todi tapu radio dat Todi egi pasi so wan tori da ma tak nooit ama Abdul met sama Daisy ben tega ma ook toe dat Abdul mo set ko want ama ko tak ko toras da mi de misto wat in amundi srefi Todi ben den na lembo da egatori da mi presenta ke asani daro me metakatorti detu wanda no mi uang en mi na Todi ujes da me praktische rol amoidis e play na partij want no data kandidatie so tot volgens da me praktische jongere voorzitter da me praktische de mans e bloko aparte en mi no debate voor ondersteun de soortu Tory DC
Den zo veel. Ja, maar kan voor dit denkie, hey, no begin black man, daarom ik in de looptak den to sanga black man. Altijd we begin sukuré de camoufleren man. If a man doing a man fout, a man verraad a leider. What if a leider get word that you do so in doing, they not doing, that no one have contained me. They been take a man that betak you not doing. Na so den sapi. Maar oké, mijn opiki, mi tapa volaksa misteli gwe wa je trarek. Nee, omdat mi het tegi. Ja. Sa er gebeurt dat mi tangere voor man, maar mi no de en dit beer. Ja. Omdat hij attrade de motegi ook toezijde. Logo, die de man stem voor amnestie. Dat? Een assemblee stem 28 tegen 12. Dat? Een stem zo. Een meerderheid stemt daarbij. Een volk stemt voor deze amnestie. Samsa. De man, Chago na wansansa deze schreef city. Sabem se 694 constitutioneel hof. Maar na deze city. Dan denk een figi a volkswel voor atafra. De apartheid nooit jumpo voor lekker dat je nog kan figi a volkswel. Toch? Ja. En door dat na aanleiding voor zijde de benkalese straffen simuleren van de grond. En apartheid nooit zit. Wat lof den kwa Holland aan de toto dat uno no sapsa den go zit. Want ook toe, want Trasman ben schreef wat en dat Holland ben taki. If amatjes amnesty me stop arrestant voor our ontwikkeling. Ik kan luku lees courant. Go luku in attendant sa de man taki. Dus de man chanteer de man van. Ja? En rechtsbestel go in dat. Minus sabi van Moxican de ook toe in a hof dat. A constitutionele hof die authority dat hebben. En baka dat a trominister. Hey brother. Oké, grondrechten, de man wan draaien kon in taki, kon asa tak na domeingrond, dus man moest go actie voor wam sataka, dis na yutori, a grondrechten tori. Loko, me op piki safu. Sinds 1962, 72, VAP had 10 jaar plan van de VAP om Suriname te hebben. En no VAP op Suriname in Saka. De one say, tiden nou meni, 28. Make the arki sang de man VAP lekker. Dat nou, fostron, nooit VAP, bobo han Fransa, fostron nou de abi afuste in adoda teso. Tida sang dat nieuws. Dus je ziet dat sinds 62 dit ben dat de ede. Daarom me consciënt sang a grondrechten. Terwijl de grondrechten tori, sama begin doen, ama begin ser a grom sa unu di amang fu a loko joon, zonder actie. En wala malom plaka man u Afrika, u orus moel, u vergiti, dat ka doti disi pe unusma, broedu vloei lek watera, lek liba, den bizima fu den pina den. Watera say, adape de be kote e de potif tingi foru ko nyam. Toch? U leest boeken voor actief afvredingverdrag boeken Sankadoro. U blakaman u leest dat was wat u komt te kapan. Dat was sade be doen a prespo lopos de nyambita. Wat rasi. Adape de bokote e de pot. In a boeken dat is gevolgd toe vonnissen zijn velden. Dat mi het vooral de partij zijn blij algemene bevrijding en ontwikkelingspartij. Bijna de businessman den schreven, over den schreven, met de lees abokuda. De no moet zeggen go naar poku 13 oktober. Met de lees abokuda do shisa den douanga umbidisme. Ja, dat do verstaan zomaar. Ja, dat idee dat we mansan konja 170 jaar. Met de lezen naar boeken dat do shitaki die Abraham Clayson komt. Amit tous mansa ben vrij naar de Indie en de Loema. Ja, a de Indie en de Loema de Wedma commune like free fall of Jatapado. Wana dembe sensi Marshall.
a Englisman dat sinds een tek ja zo de affectie wilde tra sinds atek ja dat de man belo wet ba da dus if the man tap say no sab de history dat de man sanja on the 70 jaar sana de businessman se kiezen hoe ben ja wat de ben kan we baka dat ding complete in ja. Maar in op pikimi in a grond a kwestie dat die taki sang se fei fenatori dat die de man grondrechten controle domeingrond. Luister, suma a ministerie dan. Na Bob. Na de werkelijk de rechtvaardig bakap Chise. Da? Maar dan vergiet hij voor pai a pai man. Want zij de onbijisma ben kaders maar ingi. Want die de lowe na den vangen den. Da? Den vangen den. Want de ben kan chide de ben kan zeden die de weet man. Maar den no do dat. Den chide uma. Da? Den chide uma for make it team. Na dat na de kabuguru negre na afot bound to team dat. Want for say de ben chide uma. Omdat denta if you go for rap me you take it. Daarom make de kaarte maar easy. Die mis doen ja voor die dan een boy met kaarte is dat hij ano ingi a ingi. Is a man dat bedoelt dat aan een soort volle goed. Dus dat de trammen doet de man aan de onder 700 jaar. Dan sa in a encyclopedie strana schrijven. Eigenlijk wil een boy niet documentatie. Ja, ga je niet documentatie. Een encyclopedie voor strana schrijven. Dat eigenlijk de man dat is een kolonist. Want Samsa, de man ben kan go back toch. Ja. Maar de man kies voor Tanja, want de weet man tegen de dat je Tanja met Jidoti. Lekker dot af. Dat de Jiden doti. Ja. Dat de man zegt tron kolonist. Want die den business man voor me konen na akatibo. De no chis noti. De no chis noti. Maar de man san op de go back en die baka 5 jaar. Na den kies op wel futasrana. Dus if the man say cadence if the Indians for Suriname, if they a cadence rave, like they will play them businessman, that make them go the businessman country, but so to one thing, first time that the businessman thing, kisa, futanja, then that all brother. But the ones that a play are Indian, make them go back, make the one some sabi that they na contract arbeider bakap chi da sana sranaman de wan say ati bigi pocket dance bigi pocket singa tongodi da make them that time de wan say garden station opposite station special for kan tak wan tongo sang a murder for ne verstaan da for de a Indian make them go back maar de wan say singing play kona poku dance go away play dem brother that are sadati. Okay, Adin taki LDP kamakti a rechterlijke macht ook onder voor groot glas. Lokon. Goed taken. Des dan 16 dat bijna assemblee. Dat vader nog kan zitten no. Des dan chan committee de drie moem voor sasan. Dat toch chan etek beslissing terwijl we gaan verkiezen. De man moest de ding missionair. Wat aan mij tek beslissing. Aan mij nak resolutie aan wie sademan tak dape. Aan mij nak resolutie aan mij panyagoro. Aan mij gides ma vengo. Aan mij hey brother. Sang ef sanga den. Mota sef sanga de Afrika ma de tap. Wan mi aben speciaal. Omdat mi feni mi bigisma. Anga bruno sa fada tapa grondi. Unu. Omus apuleti oktu. Mi brother. One owner command, then no one free. If you look at the douane, a money so da unsaka. Meno sabo mena course de tide. Ma if one serna follow na 2 cents American dollar, da over saweta. Terwijl de trama de
koka de new kolonisten strana. De mij denken dalanga euro. Kono no se da. Maar uno de Afrikaan zie. Sumala de new kolonisten, want die tak nek des maar verstaan toch? Sumala de new kolonisten. De Indiërs zijn cadens of jij Hindustan, want je tukuru Hindustan. Je hebt strana Hindustan nanga India Hindustan ja. Dus strana mansre. De wanse tak Holland sanga strana tongo. De na umbrada nga sa. Maar de wansa tak trasansa une verstaan den ano unu. Da? Want wala mala sanda strana. Na dat deze bouwters de zoeken verstaan. En ten no verstaan. Looking at mijn partij samsa, omdat waman taki krontolitor. Ten no verstaan dat deze bouwters zoeken voor om een ting. Takashita kunnen verstaan. A challenge baka digado, de kwa martelaar voor een volk zijn verstaan. Oké. Uchitaki o service furun en een merendeel zijn binnen dat ben de jongeren. Maar of we lukken ook toe de huis aan huis, we shimoro furu vrouwen naar een jongeren, 5 en asani. Me otegi wansanko. A huis aan huis na chesi na kunkunda des mee. Voor ontvang des madan. Omdat die apartheid moest na sami takanga Gregory Lesla. Ja. Omdat mi alamala sapma reforma. Gregory tanga fene o omro mim taki. Want tenga MPS abrasa angala sabi tak min na reforma. Nooit atap dorogi. Nog Rusland. No one partij. Awisi takispa den saba fesi. Un taktori pou. Dus mi feni taki. A pife absolu jami baraba. Asane go om de jongwa. Mo tegide ete wale. Mi lop sa palo e duno. Am dat palo na ook toe wa organisatie dat ondersteunt a revolutie. Maar door a nyama kandra in a partij a NDP a madistara met anoko. Want toen sabi taki palo na partij san puro stratiman. Chagobo dukrofaya. Chagobo a palo moula la so sani paludwe. Tak? Me bedoel taki NDP. Tak? Me bedoel ano een creative days. A creative days ben de 20 februari. Ja? Den kon maar je bent de voorzitter toch? Loco. Hij is de voorzitter voor NDP. Van Samson. Van Samson Nicaragua. Ja? Omdat deze revue, Ahman ben dan een leider voor een revolutie. O Samsuma op NDP enkele na mosje a political law. Ama kan je ideologie deze boy de commit asansa de abuno. Dat trouwen de apprecie nog feeding omdat daar nog voorzitter of zo dat de nega assembly de leden pot dem godape dat de weken. Dat maar de denk dat je zo kassief kon take die positie. Dat is dan John Poka lok tobacco. Dat is een organisatie. Daarom ik niet vind dat de jongen in alle de organisaties moest eens de pressie op. Wat de smart is, je ziet not dat na oude politiek. En als de jongen dan stond op de bakasei, dat alle go to voor de guasnesi, de bonge guadesne, de gue overal. We zien no na astekte bosbouw en zo. Die waraktig na man stond daarbij. Wat echte bewuste bakapti voor de lowe man stond daarbij. Dat de wanyame, die hij staat erop dat no one voor a kondrem chisatori dat we zei gebeuren. En uneshi in assemblee. Dat de 16 zetel zijn cadens van NDP. Ik nap baka den toon. Lek den chababelas, dat wel.
Maar de no verwezenlijk geen bal voor sa deze potentiëns abiding taki tap dat aan reformisme. Mi tawa reformam, maar mi eis dat apartheid corrigeringsreform. Mek den tak over sa op sa nanga a zetel money. Want dat tak ik ben assemblee tak a zetel na apartheid. Dus a wens om een zetel tekino, amu starten na partij kas. Dat na sa mi lekwa mede oprichter voor NDP vind. Dat in NDP dat we zetten fawo do nanga demon. Want mi vind dat TU en sukufu tekrigeri kondre. They moest begin zetten kondre in uw partij. Vous êtes de NDP na een sociale die. Vous êtes de NDP no upload. Vous êtes de NDP no make score. Vous êtes de NDP no opowing. Kono oru se voor de kat. Awins na channel take opo va de karen. De oranje sanifde. Vous êtes de partij no teki pot gide smafde. Da? Want de abrak tu. Want a mano inen sakai go na kondre moni. Dus nu, daarom met me elta afzijden. Oké, we rond af. Vijfeni a Chinal Coal deal. A deal na de snesi. Loko. Wat hij is zat. A ting. Sa de man. A ting go mita verkiezen. En a ting sa de mij tek de wat ze zijn. Wie denk ik is onrechtvaardig. Want voor jaren bijna 5 jaar in geen bal. In onze kon zetten voor ons nama abe en zo. Dat hij de gwa also. De we met wala senya de yo. Kotaki. Ons ab de oso so volken. De man dat nos ab sa chuku. In de man cultura de so dat de wama doa san de wasan. Uno sab sa de mateki. Ta. Dus mi veni. Ta puseide. En planteman ben ki. Oké, agitori. Ja, dat mi venita. Fusede de manoji. Ayer pistati. Na dem sin furu se student theology na dem so standard university na dem standard. Fusede. Wan dem china lerde lerito. Un sapta kuan ben konjak mo pawaland ko. Sa me kwa her geoloog se kaart. Fusarana. So a mano teken fu pot na KMD also. De me kagwe bakato. Na bodo takuluku evidence talent de. Dan sawe for more na dem tinte udisa de pasite. A de young one musteka kondo. Ko a first committee for kisendis. Mi wa yere de jongere moxie. Hoor wan bigi vergadering voor alle partijen, alle de jongeren. Make de moxie dat den taki sa de wan doen na kondre. Dat make den grandpa like me staat op een podium. Dat bakate umak takwansa. Wana dem tinte no. Untem sakba. En we hebben gefaald. En make de jong wan kiezen. Want die manga you ben de jong boy. Ja baka pasanga la desmansland. O onderneem walosani. En u survive. Dat zeiden we vertrouwden jongwano voor me denken naar den ding. Want te luku, te gotapu internet, te luku zijn naar Burkina Faso. Sawa loon die staan in taka radio waar me gaan in programma. Etaki, al usa de Burkina Faso. Beter ook de Burkina Faso. Want Traoré zijn de dappen. Sa mij zet geen vallen. Uno durf, maar dat deze. Dat ben de deze stelling. Maar uno begrijpt. Luku zei het no na Burkina Faso. O ori den kalong. 36 jaar. Oh, de luku want to clip fe. Wan brada sapa e dudape. Her Afrika is bari van mantro alleen voor her Afrika. Oké, toch maar actie wat laatste vandaag. Jenny Simons bawang taki. En Jenny Simons taki te inkom en beleid o de inwan garas kasi. A beleid fring o de inwan garas kasi. Brada na wasma Sanchez Amoro bigi positie voor afvallen kaba. Lek voorzitter voor assemblee. Zij dan nog dwingde 10 jaar is aan bende. Dan mi ne privi in Libisma aan den taki. Omdat hij mi e privi taki. Kado
na ablo, na adem, na dat na libi. Evine adem I dede. Dus te adem, na gado, te taki, le fame tak no. Ano me taki na migado. Je verstaan. Dus als man zei kardape, sa a volk voor NDP, poteng a verkiezen samsa, fugos don jida assembly. Maar abendement waarde gaan no elwa ayete want to trawande abendement waarde. Ano respecti de leden denk. Ano na ten voor de leden voor LDP. Srefi. E de dape futaki. Awita wan chawan sanka assembly. In bespreken voor sa de leden na amoro heisan in apartheid. Maar we shitaki. Nooit de mij bespreken. Maar tijdens de assemblee na partij belang asuma potu. Te luku no de verslag dat de mij leveren en tak omeni de partij moni de abi je kiest een partij tak dat to do zo'n kol. VAP is kiva 2 miljoen. Brada if je 20 zetel. Alla mon kota wam de mij kies 15.000. Alla mon na 300.000. En 60 moest doen nou met money dat. Huh? Brada, na 60 maal 12 maal a money. Na dat apartheid verdient. NDP na 16 maal commit a money na dat. En die stap dat voor kiezen je common in poti. Dat lef van den tak dat petaki. Als je het la van partij na wan sam tak komen jari. Maar no attacking di joso. Die hebben wanneer voor melkor of drama. Dat den bekend no aware. Dat kan zitten naar wat partij. Me wil me niet begin doen dat. Me kan taki. Alle zetel monen stort in een partijkast. Dat me kan staan de leden. Dat de bepaalt om een money wat mij chisi. Want de baba tak trametje dranga voor salaris. Akam. Omdat die a money ne go in a partijkast. Wa mile eens dat kan mij kiezen money pa beroko. Maar aparte jama voedsel pakketten dekken alleen stroom alleen toretje auto. Tak dape muza wan garage tak te ga vergaderen. Wan chauffeur van orgei kontiki. Poti na vergadering en zo. Lek van bene vosa oei mag de 3 choro. Na wan chauffeur kontiki oei ba taxi di. Dan me ka pate op wan taxi di. In abi privé washi. Dat te a termijn op zakba. Dat er goed dat zij pressen dat de leden kan takken. Jawalibi. Ik heb het zo previ. Dat na unu en bepaald. Maar dan no sang epsa. If me lees Korantie dan met je trapate a 2000 in kas. Leki de 91. Dan kan we ook naar partij a zo zoveel lang de standaard. Dat me praten ano carry karma kon investeren in na partij. That's what business for you the moment. Hey brother, a zetel a money was zetel moet start in partij. So for that me want to make it den partij voorzitters lekker zo sa aan a zetel. En dat me want je me brother. Take a day. Grand tangi, dat ben de brother Wills. En dan me wat taki grand tangi naar de volgers. De oude volgers en de nieuwe volgers met Taku Grantangi. En we gaan ook to Grantangi dat ik ben Luca video. En don't forget to subscribe, druk op button. En te walis, tralis baka. Ciao.